Diouzh ar c'hoad e teu alies. Diouzh linennoù ar c'hoad, diouzh stumm ar c'hoad dija. Peogwir a-wechoù e tibabont un tamm koad, n'eus dija ur seurt stumm quoi. Alies eo koad derv peogwir ez eus amañ e-leizh quoi. Tro-war-dro ez eus kalz gwez derv. Kistin ivez a zo e-leizh amañ. A-wechoù seurtoù koad ispisial e-giz kelenn, brav, gwenn, gant linennoù du ha koad beuz ivez ma kavan, n'eus ket kalz. A-wechoù e kavan tammoù siprez ruz, mod all koad ivin, plijus-tre da labourat. Livioù orañjez, du, melen mesket. Ar pezh a blij din eo labourat ar c'hoad en un doare ne weler ket mod all. Klask a ran henchoù nevez pe henchoù din da labourat ar c'hoad. Labourat ar c'hoad a zeu deus pell, deus ma bugaleaj dreist-holl, deus ar pezh 'm boa gwelet gant ma zad-kozh, gant ma zad. Ur blijadur eo gwelout artizaned, ar re a sav arrebeuri, ar re a sav diri. Hag an danvez a zo dedennus-tre, zoken ar gwez quoi. Pa weler ar wezenn on bamet alies. Klasket 'm eus ivez labourat gant ar maen, met n'on ket ken plijet gant. Me a blij din meskañ ar seurtoù koad. Aze 'm eus dibabet un tamm koad kistin, klozet dre korn an tamm koad. Hag ar pezh ar pezh a rin eo gant tammoù bihan, tammoù koad kelenn, e e ad e rin en-dro ar stumm ar stumm kentañ hag gant ur sort mozaik, mozaik koad evit adstummañ ar c'horn. Setu, evit ma vefe ur sort penaos ur red, ur flu, ur red o tiskenn. Aze 'm eus kavet un tamm koad kelenn a zo brav, a zo gwenn. Pa vo lakaet er c'hoad e vo un tammig e-giz e-giz mein, mein marbr. Ha goude ma e troc'han, e fontan e-giz ma teu un tammig. Ar pezh-mañ zo ul lodenn deus ar pezh a zo bet goulennet ober gant ti-kêr Tregourez evit ti ar yec'hed. Un oberenn hag a chomfe 'barzh an ti quoi. Ha mod all, ouzh ar voger e vo staget div oberenn savet asambles gant ma breur gant ur framm houarn. Hag ouzh ar framm houarn e vo ebarzhet maen-glas hag ivez tammoù koad. Alies eo o pourmen aze en natur e teu mennozhioù din, a-wechoù hep gouzout din. Gwelet 'm eus un dra, kerzhun zo, ur stumm ur sichenn, stumm ur roc'h a blije din. Hag nebeut sizhunioù goude e teu an dresadenn war wel. Hag an doare ma vez renket a-wechoù ar bernioù koad gant an dud evit lakaat en oaled. Evidon eo ur seurt arz eo, arz boutin en ur mod quoi. A-wechoù en em gavan dirak ur voger, ur vogerig mein a gavan brav eston. An doare ma vez kompozet an traoù, ma vez kempouezet an tammoù, traoù digredus a zo. Kroget 'm eus pa oan krennard o welet ma zad oc'h ober. Neuze ma zad a oa boaz da labourat kentoc'h un doare klasel quoi, da labourat ar c'hoad, da lâret eo tudennoù troet war ar relijion a-wechoù, bon, an hengoun, ar gizellerezh hengounel e Breizh quoi. Sur 'peus bet gwell aon labour ar c'hoad pa voen skolaer 'ba Leuc'han pa deus labourein 'ba'n trepas oa 'ba'n traoñ deus al lojañ skol nonomp 'ba 'ba lec'h d'an diri. Ur stal-labour deus se, en traoñ. Hag aze out graet meubloù kentoc'h. Ar-rebeuri. Pa deus 'm eus bet graet na Melvin lec'h zo... Ur c'houplad dañserien? Ya, dra oa gor ar boutailhoù chouchenn Yann Gamm deus Koar. Te oa boaz da labourat ar c'hoad ivez pa oas bugel zoken, da vugaleaj? Oui, ya, deja, ya. Pa oan aet d'ar skolaj da C'hastelnez, pa veze troc'hoù 'pad an devezh skol, benn ma gemere tammoù koad 'vez degas da skol evit tommañ ar c'hlasoù. Gemer tammoù brav ha gant ar goutell gizel e koad ha bank zo 'ba'n trepas ha 'mo graet pa vo 16 vloaz bennak. Se 'm eus graet. Ha 'mo ken an eskenn, an talañ hag ur gizell. An dra-se 'm eus graet e-pad 15 bloaz bennak hein. Lâret eo un tamm koad, un dresadenn, un dudenn bennak pe ur stumm simploc'h marteze a-wechoù. Ha setu tailh direct. Hag diboae 5 bloaz lakaomp e klaskan dimeziñ ar seurtoù koad quoi. Lakaat ar c'hoad e penn ar sujed. Me n'on ket barrek-tre war an teknik, n'on ket menuzer, n'on ket kalvez, desket 'm eus an darn vrasañ ma-unan. Kelenner matematik on, me zo hanter-amzer bremañ. Ha me zo laouen da zegemer kuzulioù, alioù gant tud a vicher, tud a oar labourat ar c'hoad, gwelloc'h egedon. Met just a-walc'h, dre ma n'on ket bet stummet, marteze eo digoroc'h ma teus c'hoant an tachennoù krouiñ marteze. Barzh an toulloù lakaan enkr China, barzh an toulloù bras dreist-holl. Neuze me zo vont da gemer ar barr-livañ ledan evit peurechuiñ da zuañ tout. Pouezus eo din kinnig traoù simpl. Al livourien a blij din a zo al livourien a ginnig traoù simpl peurvuiañ quoi. N'eo ket dre ret simpl d'ober, met simpl da welet quoi. Komprenus diouzhtu quoi. Kentoc'h taolennoù difetis a blij din. Me zo sot gant se. Pezh zo mat gant Eng China eo e weler linennoù ar c'hoad. Hag ar pezh zo mat ivez eo barzh an tammoù bihan an Eng China zo bet lonket gant ar c'hoad. A-benn ar fin pa vez skrabet en-dro e chom du linennoù ar c'hoad. Dedennus-tre gant se peogwir e ro ul lusk d'ar mozaik. Graet 'm eus ur serienn gant dek pezh bennak, gant ar memes spered, gant ar memes mennozh. Ha te gant traoù Tregourez? E dout war-raok peogwir aze 'moa gwelet just an tamm-mañ hag aze benn ar fin 'peus divizet lakaat du quoi. Setu, aze amañ 'm eus divizet lakaat ur c'horn du. Ya, hag Enfin, du gant ar du etre ar pezhioù bihan quoi. Ya, ha peus poñset amañ quoi. Poñset, ya, c'est mat. Hag amañ, emañ an disparti. Ya. An disparti. Gwenn ha du. Deus an tu all. Ya, deus an tu all eo chomet Ya, evel ma oa da lâret gant tammoù kre hag... Muioc'h naturel, quoi. Muioc'h... Peseurt koad 'po lakaet dija? Koad kelenn. Ah, koad kelenn, ya. Koad kelenn. Fait gwenn, quoi. Bravo, sympa. Hein. Ouais, poñset mat ha tout, quoi. Ouais, matre. Hag an traoù all aze, peogwir 'mañ ket gwelet an tamm koad? Alors, model. Ya. Se zo ul lodenn eus ar pezh a vo staget ouzh ar voger. Neuze ur sort caducée. Ya. Ha peus graet an tamm koad, quoi. Hag an tamm koad, graet 'm eus penn an aer aze. Hag amañ ar bol. Peseurt koad peus lakaet? Koad siprez. Ah, siprez. Koad siprez eo. Ha mat e vo evit peogwir er-maez e vo, non? Staget vo er-maez, ya. Deus ar voger e tu diavaez. Hag ar c'hoad mod-se a c'hell padout pad pell er-maez, quoi. Ar c'hoad siprez a bado. Ah ouais, ok. Mais penaos dont a raio evel-just da vezañ gris, quoi, da vezañ. Neuze tenn a raio tamm-ha-tamm deus liv ar maen-glas. Ah ouais, kompren a ran, ouais. Neuze e vo splannoc'h ar meskaj danvezioù. Penn-kentañ e oa an dudi, deuet eo gwir da gemer muioc'h-muiañ a plas 'barzh ma buhez. Par là à droite. Evit sevel diskouezadegoù e ranker memestra kinnig kalzik a bezhioù, neuze an dra-se a c'houlenn labour memestra. Hag amzer. Gwerzhañ a ran ur wech an amzer, met evit ar mare ne vefe ket a-walc'h evit bevañ diwar-se. N'eus ket dre ret ar pal. Ar pal eo kaout plijadur quoi, o c'hoari gant ar c'hoad. Bon, se zo gwelloc'h. Sellet ho peus aketus, Nicole, eus al labour graet gant Gaël Perron. Penaos e kavit e labour? Brav-tre, dedennus-tre, ya. Tro peus bet c'hwi ivez da labourat ar c'hoad? Pas alies, e Bro-Saoz em eus kelennet.